RV a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak cungah nan kut kan tlaih hna. Tutan ah kan nubupi nih thawngṭha bia in thazaang i lak dingah kan thimpiakmi chungin a pakhatnak Baibal kan theimi lamkaltu a ngan 23 a hme paruk in 11 tiang a si. Mah chungah kan theimi cu mithiang pawl kha biaceihnak zung ah an chuahpinak kong kha a si. Mah chung i keimah nih thazaang kaa lakmi te pakhat chungin kan zapi tein thazaang i lak dingah ka duhmi cu 11 chungah khan a si. Cucu zeitin a ṭial ti ahcun cu zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i na lung ṭhul hlah, Jerusalem khua ah keimah tehte na sinak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai, tiah a ti. Hika zawn ah kan hmuhmi cu Bawipa cu Paul pawngah a dir ti kha a si. Pawng pawng te ah khan a dir i na lung ṭhul hlah ti kha thazaang peknak bia kha kan hmuh. Zeithil kan ton paoh ah hin kanmah lawng kan si lo ti kha a pakhatnak ah thazaang kaa lakmi si. A pahnihnak ah Bawipa nih sualnak he kan i cia ko zongah kanmah lawng ah kan kal tak bal lo. Kanmah bawmh dingah kan pawngte ah kan um hnawh peng ko ti kha a ka theihter i Bawipa sin zongah lawmhnak bia ka chim. Dawtmi u le nau hna, khoika hmun kan um paoh ah siseh, zei rian kan ṭuan paoh ah siseh, zeitik caan paoh ah kanmah lawng kan si bal lo. Zohkhenhtu Thiang Thlarau kan pawng i a ummi Pathian Thlarau nih a kan um hnawh i lam a kan hruai zungzal ko ti kha hika zawn te ah chim ka duh. Cun Isaiah a ngan 43 a hme pahnih chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun tikthuk na tan tikah na sinah ka um lai harnak nih mi nih an tei lai lo a ti. Mithiang Paul hi thong chungah um lio si. Biaceihnak sorry biaceihnak ah zung ah um lio si. Sinain Bawipa nih a kal tak lo. Harnak na teimi nih an tei lai lo a ti bantukin mithiang pawl hi khoika hmun paoh ah Pathian nih a umpi caah thawngṭha bia a chim tikah tluang tein a chim in thlarau tampi zong Bawipa sinah a hruai khotu a si ti kha kan hmu. Nang le kei zong harnak kan inmi nih kan tei hlah seh. Pathian kan sinah um ko timi zumnak he hmai ah fong cio si ti kha hi a pakhatnak Baibal in thazaang i lak ding chim ka duhmi si. A pahnihnak Psalm Baibal chungah kan theimi Psalm a ngan 16 chungah kan theimi chungin thazaang i lak ding tiah ka duhmi a ngan panga chungah nangmah dah ti lo cu ka ngeimi dang zeihmanh a um lo. Ngeihmi vialte lakah kan duh bikmi le kan herh bikmi cu Jesuh Khrih i dawtnak, Jesuh Khrih i biadang kan chim ahcun Thiang Thlarau umpi lamhruainak a si. Mi tampi nihin chawleva ruangah Pathian thawngṭha bia kaltak in kanmah le kan pumsa duhnak lei ah a pialmi tampi kan um. Vawlei kan nunnak ah zei hi dah kan nunnak ah a herh bik timi kha theifian zong hi a herh ngaimi si. Ngeihmi vialte lakah ngeih awk bikmi cu Jesuh Khrih dawtnak a si. Cun a pahnihnak thazaang kan i lak dingah ka duhmi Nangmah cu Bawipa na si, thil ṭha ka ngeihmi vialte hi nangmah sin ka hmuhmi an si, a ti. Thil ṭha ka hmuhmi vialte hi nangmah sin ka hmuhmi a si, tiah Salm caṭialtu nih cun a ti. A caan ah kan thei tawnmi le kan chim tawnmi cu keimah nih mati khan ti hlah ning law keimah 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 timi khi tampi kan chim cio tawn. Hihi kan ruah tikah Pathian kha sunparnak kan pek ti lo i Satan kha sunparnak kan pek kha a si. Cucaah zeitik hmanh ah Bawipa kha kan cungah aa lawm kho bal lai lo. Bawipa kan cungah aa lawm lo tikah zeitik hmanh ah thlarau lei ah nutling patling kan si kho bal lo ti zong kha hika zawn ah chim ka duh. Cucaah cun Bawipa hi sunparnak pe ko u sih. Salm caṭialtu nih Bawipa nangmah thawng an si tiah ti bantukin zeizong vialte hi Bawipa nangmah thawng an si tiah Bawipa sunparnak caah kan nunnak kan zeizong vialte a hmang khotu si u si ti zong kha hika zawn te ah pahnihnak ah thazaang i lak tiah chim ka duhmi si. A pathumnak ah thazaang i lak tiah ka duhmi cu laksawng na ka pekmi cu zeitluk in dah khuaruahhar an si a ngan hlei paruk chungah kan hmuh. Laksawng na ka pekmi cu zeitluk in dah khuaruahhar an si, zeitluk in dah an ṭhat a ti. Cu laksawng cu zei laksawng dah a si hnga? Nupi ṭhit puai kan kal tikah laksawng phunphun i ṭhen a si. Cun hawi le kom pakhat le pakhat silole pakhat le nungak tlangval zong siseh laksawng i ṭhen hi a um tawn. Laksawng kan kan i ṭhen tikah hin a man fakmi le a man fawimi zong va um lai. Nain chim duhmi cu zei a si tiah cun cu laksawng kha Kawl kan chim ahcun a hmate tein a kan pekmi kha a sunglawi khun tiah kan cohlanmi kha si. Asinain mah laksawng vialte lak i a sunglawi bikmi laksawng cu zei a si? Efesa a ngan pahnih a hme pariat chungah fiang te kan hmumi cu khamhnak nan hmumi cu nanmah tuahnak thawng in a si lo, Pathian laksawng a si a ti. Khamhnak cu Pathian laksawng a si a ti. Cacun vawlei kan nunnak hi minung kan nunnak hi Jesuh nih a timi cu mi pakhat nih hi vawlei pumpi hi co hmanhsehlaw a nunnak ah a sung ṭung ahcun zeidah an biak hnga a ti. Chim duhmi cu kan nunnak hi zeitluk in vawlei kan nun lio ah kan rum ko zongah kan fim ko zongah zungzal nunnak khamnak ti kha kan sung ahcun kan nunnak hi man ngei lo ti kha chim duhmi si. Cucaah cun laksawng vialte le a sunglawi bikmi cu khamnak laksawng ti zong ah chim khawh a si. Cucaah cun laksawng Bawipa nih a kan pekmi laksawng khamnak laksawng a kan pekmi cu hin Bawipa sinah nifatin tein Bawipa thangṭhatnak le Bawipa sinah lawmnak biachim buin kan nunnak kha hmang u sih law cuticun kannih cu Bawipa i a fale taktak Bawipa i a rocotu taktak cu kan si ko ti kha hika zawn ah langhter ka duh. Dawtmi zumtu le nau hna, nihin ni caan i thawngṭha kan ngeimi chungin, thawngṭha kan theimi chungin Pathian nih a kan zaangfahnak, Pathian nih a kan dawtnak, Pathian i sin i kan hmumi thluachuahnak vialte le Pathian sin i kan hmumi laksawng vialte ngeih awk tlak taktak cu Khrih khamhnak le Khrih laksawng hi a si ti kha tutan ah Pathian biakinn thazaang electric ka duhmi si. A chimtu, a ngaitu kan dihlak cah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Lawmnak tampi ka ngei.